let us sing to God, Lechu Neranena, number of the page is 24. Lechu Neranena, Lechu Neranena, Lechu, Lechu Neranena, Adonai. Lechu Neranena, Lechu Neranena, Lechu, Lechu Neranena. Daria, Daria, Letzur Isheinu, Kadma Vana Betoda. Daria, Letzur Isheinu, Izmiro. Daria, lo Lechu Neranena, Lechu Neranena, Lechu, Lechu Neranena, Adonai. Lechu Neranena, Lechu Neranena, Lechu, Lechu Neranena, Adonai. Let the heavens rejoice and the earth be glad. Ismechu Hashamayim, page 26. ישמחו השמיים ותגל הארץ ירעם הים ומלואו. ישמחו השמיים ותגל הארץ ירעם הים, ירעם הים ומלואו. Zamru Adonai Bechinor. We are now in the middle of page 30. You can be helped with the transliteration. זמרו לאדוני בכינור, בכינור, בקול זמרה. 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 רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להרגוצו, bottom of page 32. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להרגוצו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להרגוצו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להרגוצו. Please rise if you are able to. Number of the page is 36. מזמור לדוד. מזמור לדוד. איי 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 איי. אבו לאדוני בן אלילים, אבו לאדוני כבוד נאות, אבו לאדוני כבוד שמות, אבו לאדוני ביד הקודש, כל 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 אדוני על המים אל הכבוד. אדוני
וישבר אדוני את ארצי הלבנון וירקידם כמו עגל לבנון וציגיון כמו בן רמי לה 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 כל אדוני חוצר לבוקש כל אדוני יחיל מדבר יחיל כל אדוני יכול לילות ויחשוף יערות ובחלום כולו אומר כבוד לה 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 אדוני למקום יש וישב אדוני מלך לעולם אדוני יברך את עמו בשלום לי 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 Keep and remember in one divine word, our people at Sinai God's commands heard. Our God is one and one is God's name. God is the glory, God is the fame. לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה. Number of the page, as we welcome the Sabbath Queen, page 40. 40. לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה שמור בזכור בדיבור אחד ישמיענו אל המיוחד ישמיענו אל המיוחד אדוני אחד הוא שמו אחד, לשם ולתפארת ולתהילה, לך דודי לקראת כלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת אוי לקראת שבת, לכו ונלכה, כי היא מקור הברכה, אוי כי היא מקור הברכה. ומראש מקדם נסוכה, סוף מעשה במחשבה תחילה, אוי לך דודי לקראת כלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת וקבלה. מקדש המלך עיר מלוכה עיר מלוכה ומצאים מתוך הפיכה ומצאים מתוך הפיכה רב לשבת ואת המחה והוא יחמול עלייך חמלה לך דודי לקראת כלה לך דודי לקראת כלה פני שבת אוי לקבלה. התנערי מעפר קומי לבשי בגדי תפארתך עמי אוי לבשי בגדי תפארתך עמי על יד בלישי בית הלחמי אוי קורבן נפשי גאלה אוי לך דודי לקראת כלה לך דודי לקראת כלה בני שבת אוי לקבלה.
לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. התעוררי, התעוררי, כי בעורף קומי אורי, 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 שירה ברי, כבוד אדוני עלייך נגלה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. לך לקראת כלה, בני שבת נקבלה. לא תבושי ולא תקלמי, מה תשתוכחי ומה תרמי, בך יחסו עניי ימי, בני בנתה אל תגלה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. והיו למשיסה שלושייך, ורחקו כל מבעלייך, יסיס עלייך אלוהי, תמסוס קטן על כלה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. ימין ושמאל תפלוצי, בית אדוני תריצי, על יד איש בן פרצי, ונשמחה ונגילה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. בואי בשלום, עטרת בנה, גם בשמחה ובצאן אדום, אמוני עם סגולה. בואי חלה, בואי חלה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. You can be seated. As you already know, Kabbalat Shabbat is built with 6 psalms, 1 psalm for each day of creation, and then come the psalm for the Sabbath day, Mizmor Shir, Yom HaShabbat, number of the page. 44, Mizmor Shir, ליום השבת. טוב להודות. ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. להגיד בבוקר חסדך ואמונתך, לילות עלי עשור ועלי נבל, עלי היגיון בחינוך. טוב להודות. ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך
כי שימחתני אדוני בפועליך, ובמעשה ידיך ארנן. מה גדלו מעשיך אדוני, מאוד עמקו מחשבותיך. ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. עוד ינובון, עוד ינובון בשיבה, אוי דשנים ורעננים יהיו להגיד כי ישר אדוני צורי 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 ולא עוולת בו. אוי צורי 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 ולא עוולת בו. אדוני מלך יהוד לבש, לבש אדוני עוזית הזר, אף תיקון תבל בעלתימות, אף תיקון תבל בעלתימות. נכון, כי שכר מאז נשאו מערות אדוני, נשאו מערות קולם, נשאו מערות אחיין, מקולות מים רבים, אדירים משבר ים. אדיר במרום אדוני, אדיר במרום אדוני. עדותיך נאמרו מאוד, לביתך נבע קודש, אדוני לאורך ימים, אדוני לאורך ימים, מקולות מים רבים, אדירים משבר ים. אדיר במרום אדוני, אדיר Before we include the Barhu, which is the moment where we become a big minion, for the last 70 weeks we are a virtual minion in so many countries. Want to take the opportunity to thank you, all those who are in different cities and countries, and send us off all the emails and phone calls and WhatsApp with support for the
tragic days that the Jewish community and the general community here in Florida is going through. Help us to know that you are with us. Please rise for the Barhu as we are in page 52, becoming a strong community praying together. Ay, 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 die, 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 da, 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 die. Oi, die, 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 die. Die, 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 da, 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 da. We die, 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 da, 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 die, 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 die. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך, לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך, לעולם ועד. אוי לי, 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 פללי, די, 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 ומבדין ביום ובלילה. צבאות שמו אחד וקיים תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד. Lai, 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 ברוך אתה אדוני המריב הרבים. With everlasting love, you are loved, you people Israel. You have taught us Torah and mitzvot, you have instructed us in laws and judgment, therefore God, when we lie down, and when we rise up, we shall speak of your commandments and rejoice in your Torah and in your mitzvot, because you are our life and the length of our days. On them we will meditate day and night. May you never take away your love from us. Praise you, God, who loves you people Israel. Ahavat Olam 60. Ahavat Olam Beit Israel עמך אהבת, תורה ומצוות, חוקים ומשפטים, אותנו לימדת. כן אדוני אלוהינו, בשוכבנו ובקומנו, נשיח בחוקיך. נשמר בדברי תורתך ובמצוותיך לעולם, כי הם חיינו. ואורך ימינו ובהם נגה יומן ולילה, יומן ולילה. ועבדך אל תסיר ממנו לעולמים, ברוך אתה אדוני וברוך שמו אוהב עמו ישראל. שמע ישראל, אדוני אלוהינו
Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. 72 together. ואהבת בכל לבבך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך, ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך, שוכבך ופגומך, קשרתם לאותה על ידיך, והיו לדודפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. שמע ישראל, continue silently, 80 and 82. והיה אם שמוע תשמעו אל מצוותה שאנוכי מצווה אתכם היום. Adonai Elohim. 87, true and certain is that there is one God, and there is none like our Lord. This God who redeemed us from the might of tyrants and delivered us from slavery to freedom. Great are the things that God has done. God's wonders are without number. God brought forth Israel from Egyptian bondage and has been our hope in every generation. Mi chamocha ba'elim Adonai, middle of page 86. La da la la la, la da la la da la, la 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 la, la da la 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 la, la da la da la, la da la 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 la, la da la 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 la, la da la da la, la da di da di la da di da di da. Mi chamocha ba'elim Adonai, mi chamocha נאכל בקודש נורא תהילות, אוסף אלה, אוסף אלה. מלכותך ראו בניך, בוקע ים לפני משה. זה לי ענו ואמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד. La da la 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 da la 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 da la. ונאמר כי פדה אדוני, כי פדה אדוני את יעקב, וגאלו מיד חזק ממנו. ברוך אתה אדוני גאל ישראל. לה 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 לה. Da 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 da.
da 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 da. שכיבנו אדוני אלוהינו לשלום ועמידנו מלכנו לחיים. Page 90. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום ועמידנו מלכנו לחיים. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום ועמידנו מלכנו לחיים. ופרוס עלינו סוכת שלומך ותגננו בצע טובה מלפניך. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום ועמידנו מלכנו לחיים. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום ועמידנו מלכנו ופרוס עלינו ופרוס עלינו ברוך אתה אדוני הפורס סוכת שלום. סוכת עלינו ועל כל עמו ישראל. כל עמו ישראל ועל ירושלים אמן. ופרוס עלינו סוכת שלומך ופרוס עלינו סוכת שלומך. ברוך אתה אדוני הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל. ירושלים ועל ירושלים ועל ירושלים Amen. People of Israel shall observe Shabbat, maintaining to the generation as an everlasting covenant. It's a sign between me and the people of Israel for all time. In 6 days, God made heaven and earth, and on the 7th day, He ceased His work and rested. If you're able to, please rise for the proclamation of the Sabbath day. And the page is 96. ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם ברית עולם ביני ובין בני ישראל אותי לעולם ביני ובין בני ישראל אותי לעולם. כי 6 ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ וביום השני שבת וינפש ביני ובין בני ישראל אותי לעולם ביני ובין בני ישראל
אותי לעולם, לעולם. לעולם. 108. יתגדל ויתקדש שמי רבה, אמן. וילמד יברך חירותך, וימליך מלכותך. דה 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 בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל בגלה בגלה ובזמן קררים וימרו אמן. יהי שמי רבה מבורך לעולם ולעולמי עולמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתעלה ויתעלל שמי קודשה בריחו לילה מן כל מלכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירן ביעלמה וימרו אמן. דה דה די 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 דה דה די די דה דה די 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 שפתי תפתח וידה די דה דה די דה דה די ופי יגיד תהילתך אדוני לי שפתי תפתח וידה די דה דה די דה דה די ופי יגיד תהילתך. Silent Amidah, Body, Soul's Mind to Yerushalayim, pages 110 to 118. If you don't have a book, please take advantage of the next minutes for our personal silent meditation. יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. פפם עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו.
שלום. יעשה שלום. שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום. שלום עלינו ועל כל ישראל. עושה שלום. במרומיו יעשה שלום עלינו. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו. יעשה שלום. שלום. יעשה שלום. שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום. יעשה שלום. שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום. שלום. יעשה שלום. שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום. יעשה שלום. שלום עלינו ועל כל העולם. The first day they're playing, you know, it's for the first time. Amazing. Alex, Ishmael, Benny, Evelyn. I learned when I was a little kid that I need to surround myself by the best, and we have the best. Kaddish Shalem, 134. יתגדל ויתקדש שם רבה. אמן. ילמד יברך חירותי וימליך מלכותי בחייכונו במכון ובחיית לכל בית ישראל בגלה ובזמן קריב וימרו. אמן. יהי שמי רבה מבורך לעולם ולעולמי עולמיה יתברך. ותלמד מתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה לשם קודשה. בריחו. לעילם נתגול ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירם נמה וימרו. אמן. תתקבל צבאותינו באותות לכל ישראל קודם משמע וימרו. אמן. יש אמר במשמע וחיים עלינו ועל כל ישראל וימרו. אמן. עושה שלום בגמרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ועל כל ישראל. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ועל כל ישראל. Kiddush 142, please rise if you're able to, for the sanctification of time. Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, borei peri hagafem. Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, asher kitshanu b'mitzvotav, ורצה בנו, ובשבת קודשו, ביעבר וברצון החילנו, זיכרון למעשה בראשית, כי הוא יום תחילה למקרא קודש, זכר ליציאת מצרים. מכל העמים ושבת קודשך ביעבר וברצון הנחלתנו. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. לחיים, לחיים, לחיים. You can be seated, please. Shabbat Shalom. In this Shabbat, where we are searching for so much, for so many answers, for the right questions, right words, the right any kind of hugs, and to be together.
We're also searching for the right song, and we pray to God, please help us find the right words. Let's sing together. Am I awake? Am I prepared? Are you listening to my prayer? Can you hear my voice? Can you understand? Am I awake? Am I prepared? Da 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 da. Da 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 אדוני שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך together. שבת שלום ומבורך. The day before yesterday, I was visiting Surfside, the center where the families are waiting for news, and I set up a meeting with some of the friends of the kids trapped in the building. We are talking about kids in the age 19, 20, 21, and we had a talk. If I need to summarize a 45-minute meeting, I will say that it revolved around 4 questions. Why did this happen to us? How do we cope with an uncertain future? How do we deal with our grief? And where is God? So let's look at this question and some possible answers. Why did this happen to us? Sometimes things happen for reasons that can never be explained. And I wanted them to understand that it's not for hidden reasons that we cannot understand. We simply cannot understand. Bad things happen to people who don't deserve them. People become sick, people have accidents, people suffer pain, and there is no answer to the causes of our sufferings. And sometimes good things happen to us too that we do not deserve. Anne Frank is a symbol of our people's pain, but her writing is also a symbol of universal hope. You will recognize this famous quote that she wrote in July 1944. It's difficult in times like this. Ideals, dreams, and cherished hopes rise within us, only to be crushed by grim reality. It's a wonder I haven't abandoned all my ideals. They seem so absurd and impractical. Yet, I cling to them because I still believe, in spite of everything, that people are truly good at heart. And yet, when I look up at the sky, she says, I somehow feel that everything will change for the better,
that this cruelty too shall end, that peace and tranquility will return once more. In the meantime, I must hold to my ideals. Perhaps the day will come when I be able to realize them. Kids, I say, that is the Jewish way. Hold on to your ideals. Don't surrender to despair. How do we cope with an uncertain future? As a rabbi, I have had to bury people who have died from accidents. To be alive means to be exposed to risk. Safety is an illusion. Ask any parent who watches you drive off in the family car the day he gets his driver license. Safety, it's an illusion. Our liturgy will not let us escape the randomness of life. In Rosh Hashanah and Yom Kippur, we say, who by fire, who by plague, who should be driven, who should be secure. I don't know who said life holds no promises. I may hate this statement, but whether I like it or not, life holds no promises. So how do we cope with this uncertainty? We cope by living our life as normally as possible. I share with them an example that I will share with you too. We are now in a special period in the Jewish calendar. It's called the 3 weeks, from the 17th of Tammuz till the 9th of Av. Jerusalem was besieged on the 17th of Tammuz and destroyed the 9th of Av. So listen, in the year 586 before the Common Era, when Jerusalem was under siege, the prophet Jeremiah received an order from God. Go and buy a vineyard in Anatot. So listen, the Babylonians had besieged Jerusalem, the country was falling to pieces, and exile was imminent. Judean real estate was worthless, and Jeremiah went out and bought a vineyard from his cousin, who must have been thrilled to get 17 silver shekels for his then worthless land. Now, I'm quoting now from the Bible, from the book of Jeremiah. Listen. Then God says to Israel, take these documents, this deed of purchase, the sealed text and the open one, and put them into a jar so that they may last a long time. For this is what the God of Israel says, houses, fields, and vineyards shall again be purchased in this land. If we sacrifice our hopes and our dreams on the altar of our fears, we will die afraid with nothing. The field of Anatot, located minutes away from Jerusalem, is full today with Jewish life. Hold on, guys, to your dreams. How we will deal with our grief? As a rabbi, I have come to respect grief. I do not deny it, nor try to shove it under the rug. So many of us do just the opposite. Modern culture tells us to try to push away the negative feelings and experiences, and then they will not exist. But grief does exist. Our grief is a part of us that never goes away. 40 years ago, my father died. On the day that he died, he was only 3 years older than I am today. I grieved for my father then, and I grieved for him still. What I have learned from my grief and what I have learned from being your rabbi is that grief does not go away. And how long will my pain last? How long? Forever. Those of you who have grieved for the people you love know that too. What we do with our grief is we learn to live with it. When we experience our loss, our pain is front and center. Nothing that we experience after our loss is quite the same. And in the aftermath of loss, it's hard to focus. We eat, but the food doesn't taste quite the same. We may listen to music, but the music is flat. Things once funny don't make us laugh. We go to work, get our work done, but by the time we get home, we forgot what we did all day. That is grief. And that is what we are going through as a community and as a city. So kids, grief. I have also learned that what frightens us most about grief is the permanence of it.
We become terrified that we will never again enjoy our food, we will never again laugh, we will never again feel passion, we will never again enjoy our life. And why should we? But my friends, this is the first stage of grief. I can also tell you that someday you will go outside and the fog will have lifted. Someday music will sound beautiful again. Someday funny things will make us laugh again. I don't know how it happens, but I know that it does. It always does. Faith, kids, is believing that we can still gain joy from our lives when we are grieving for our losses, when we cannot imagine life as anything different than how it is at this moment. Faith may come from weakness today, but it's based on strength borrowed from tomorrow. We cry, and then we clean away our tears. We are a grieving community today, but we are also a community with faith. Life will get better. I promise you, kids. It always does. Where is God? Of all the questions that I was asked, this is the easiest question. I will tell you where God is in a moment. If you think that God will, every time we act with our God-given freedoms to harm our fellow human beings, come and rescue us, you don't understand God. We are absolutely free to make moral choices. And the choices that we sometimes make can hurt other people and can hurt good too. But we Jews have a unique knowledge of suffering. We know where God is during suffering. When the Babylonians carry us off into captivity, God accompanied us into our exile. During our litany of oppression, God sustained us. And when we were herded off to concentration camps, God was with us and not with our tormentors. God was with the people who helped strangers in the building evacuate through the flames. God was with the firefighters and rescue workers who rush in to save people risking their own safety. God is with us at our prayer as we light our candles and pray for healing. God is with us when we dedicate ourselves to our noble ideas and to each other. Throughout this crisis, God has never left us in the past. After that meeting, I left Surfside, and driving on Collins, every question popped into my mind again. Why did this happen to us? How do we cope with an uncertain future? How do we deal with our grief? And where is God? How we will deal with our grief? We read in the Parsha of the week about the second census in the wilderness. What's unique about the text is that there is one word in the Torah reading that we read tomorrow in all the synagogue all over the world that repeats itself 90 times. 90. What's the word? Mishpacha. Family. Why? Maybe because at the end of the day, when you deal with happiness and with tragedy, you want and need your mishpacha. President Biden said it so eloquently. We stay as one nation and we will not leave the families alone. We are one mishpacha, one family, and we will grieve as a mishpacha. In 1944, Hannah Senesh, a young Hungarian woman who had emigrated to Palestine a few years earlier, parachuted behind Nazi lines to warn her community of the impending destruction. She was cut and hanged. She wrote this poem prior to her death. Her poem reflects the fate of our people. She was not alone when she died. God was with her. And this is what she wrote. Eli, Eli, shelo yigamer leholam, achol ve'ayam, rishru shel hamayim, beherak hashamayim, tfilat adam. O Lord, my God, I pray that these things never end. The sand and the sea
the rush of the waters, the crash of the heavens, the prayer of מנחור והים, רשרוש של המים, ברק השמיים, תפילת האדם. שבת שלום. עלינו 166. עלינו לשבח, לדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי ארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כאם, וגורלנו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודיעים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש בר, ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום הבא יום הבא יום ההוא אחד שמו ושמו ושמו As we include the Mones Kaddish, we take into account all those who already we know their identity and were found, unfortunately, dead. Id Gadal ve'id Kadash Shemer Rabba. בעלמא דיברה חירותי וימליך מלכותי, בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמי דקודשה בריחו לעילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, תמירן בעלמה ואמרו אמן. יהא שלמה רבה משמיה, חיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. You can be seated before I invite my president and my executive vice president for very short announcement but very dear to me. Number one, I want to wish happy birthday to our Janine Miller Shelley. You know, I was looking, you surrounded by your family. I want to let you know that I always remember that we did this together, that you were here from the beginning, converting a non-existent Friday night in something so powerful. So we are always thankful to you. And Mazal Tov, I can imagine your happiness being surrounded by the people you love the most. I also want to acknowledge the presence of Banai Feldstein. You know, Banai is Miriam and Seymour's daughter. She lives in Utah. And for the entire year, since Mom passed away, she was every night at Minyan honoring her memory. And that's why those images convince us that death can take away from us everything we plan for tomorrow, but not everything you experience together. So Banai, welcome to Beth Torah, which I imagine you grew up here in these places, maybe a different building, but the same spirit. I want to welcome Mario Sobol and family. Mario is a very well-known leader in the Argentinian Jewish community. And I want to say to my new friend, Brian Bru Parate. Brian is a very instrumental person in Comunidad Amijay in Argentina. Comunidad Amijay is like our sister synagogue in Buenos Aires, and he's instrumental in everything we do together. ¿Entendés todo lo que digo, no? Ma vale. He's a rabbinical student, he's an expert in tech, and he made us look so good. So I'm very thankful for everything you do for Amijay, but for Beth Torah. And you know, and I still have expectation that one day you may be with us. Don't tell Rabbi Abruch about that.
Having said that, you're ready, please join us. Chilkat. And Michael Kotzen. Shabbat Shalom. Happy birthday, Janine. We can't hear you. Can't hear me? Start over. Now again. can you hear me? You heard me wish you a happy birthday? Good. So, Shabbat Shalom, everybody. These last 9 days have been so difficult for our community and for our synagogue, especially because those close to us have been directly impacted. Please remember that Beth Torah always has been there for our community and for our family, for our mishpacha, for our members and employees, and we will continue to be there when we are needed, for good times and for bad times. Our rabbis have worked tireless this past week to be there to comfort families who were impacted, and we owe you so much. I don't know where Rabbi went, but we owe you so much, Rabbi, and the whole community and our synagogue. We owe you so much. You're so dedicated to us. You go so above and beyond, and we're so appreciative for everything that you do for us. We, of course, thank you for that and for always being there. Our families have helped tremendously in the past week by collecting food, clothing, and other necessities, collecting gift cards, making donations, visiting with those affected, and by praying. And we will continue to pray, we will continue to grieve, and we want to express that if there's anything that Beth Torah can do, we will always find a way to help. That's what families are for. I want to make one announcement today. We have a new Beth Torah baby. Grandparents, Robin and Brian Kettler. Brian was a former or past president of Beth Torah. He was actually the president that got me involved on the board of directors, so I'm appreciative to him. But Robin and Brian Kettler have a new grandbaby. Lev Roll was born a couple of weeks ago. Parents Alyssa and Michael Roll, so a special mazel tov to them. And everybody have a happy 4th of July weekend. And Marla, who's here somewhere, Marla, I love the 4th of July flowers. They're very pretty. Ariel, can we zoom in on the flowers? Okay. Shabbat Shalom. Thank you to Rabbi. Thank you to everyone behind me, everyone in front of me. You all do a great job every week for us, and we couldn't be here without you every Shabbat. I love how we see the room expanding with more and more people every week. It brings us a little sense to back to where we were about a year and a half ago. Just a couple of reminders. We have honeygrams for Sisterhood coming out. We have membership renewal for Sisterhood. Welcome back event in August for Sisterhood. We have our membership drive for Beth Torah is coming out in the next week. Please make sure you renew your membership. And just a special, please make sure you're there for everyone. Just give everyone hugs as much as you virtually can. We love you, we're here for you, and we don't stop praying for every one of you. Thank you, and Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. No, I will never stop saying that, but you see, two people young that need to work to feed their families, and they dedicated so many hours to Beth Torah. You have no idea the amount of hours dedicated on a daily basis, so we are thankful for your leadership. 4th of July, it's coming. Adon olam asher malach b'terem kol yetzir nivra. 188. לעת נשא בחפצו כל אזי מלך שמו נקרא ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא והוא היה והוא הווה והוא יהיה בתפארה והוא אחד ואין שני להמשילו להכבירה
תכלית, ולא העוז והמשרה. והוא אלים וחי גואלי, וצור חבלי בעת צרה. והוא ניסי ומנוס לי, מנת כוסי ביום אקרא. בידו אבקיר רוחי בעת תשען והעירה. ועם רוחי גביע אדוני לי ולא יירא. אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא. לעת נשא בחפצו כל, אזי מלך שמוני. When that tragic Thursday happened, one of the first calls I received, besides family members and journalists and rabbis, was from Michael Blasberg, who told me, Rabbi, whatever the community may need, just let me know. I want everybody to know that. And we will need. Oh, we will need. יבוא שלום עלינו, עוד יבוא שלום עלינו, עוד יבוא שלום עלינו ועל כול. עוד יבוא שלום עלינו, עוד יבוא שלום עלינו, עוד יבוא שלום עלינו, עוד יבוא שלום עלינו ועל כולם. סלאם עלינו ועל כל העולם. סלאם, שלום, סלאם עלינו ועל כל העולם. סלאם, שלום. Thank you, Ariel Cuello, for being every week with us. Thank you, Eric. Thank you, Gus. No, through you we can make it happen in so many thousands of lives out of Miami. Od yavo shalom aleinu. Peace will come. When? We don't know. But we never stop praying for peace for these families, feel peace for America, for Israel, and for the entire world. And let us say, Amen. Shabbat shalom umevorach. Shabbat shalom, Shabbat shalom, Shabbat Shabbat, Shabbat Shabbat shalom, Shabbat shalom, Shabbat shalom, Shabbat